Tere, sä vaatat seda videot, sest sovit säästä online poest ostlemissel. Mä ei eksi. Selles videossa saat sä realseta lahindlust, kui oled huvitatud ostlemisesta online hypermarketist Temu. Hoiathan, et promokoodi ja link selle aktiveerimiseksi on videokirjelduses. Kuid vaata video lopuni, si on sulle kasulik. Kassa juba tead Temu, si on rahvusvaheline webi-hypermarket. Si on puud, mis mones mottes on isegi parem kui teiset suured hypermarketid. Temu pakub oma Eesti klientidelle järgmisi tuotekategoriaid, mobiilseadmeed ja aksessuaarid, naiste, lasten ja miesten riideed, kontoritarbeed ja koolitarbeed, kodumasinad, ehteed, bijuteria kellad, kotid, rahakotid ja jalatsid, mänguasiad ja hobbitarbeed, spordivarustus, tööriistad, koikvoimalikud kodukaubad ja lemmikloomade kaubad, vidinad ja paljon muut. Miksi mä ytlen, että Temu on parem kuin teiset hypermarketit? Muu hulgas on sii parem ka meie kohallikest offline- ja online-kauplustest. Esiteks, kuna se lubtoellise konkurrentsi. Siitä händää, että hinnat on madalamad. Teiseksi pakub Temu tasuta kohalle toimittamist. Seda ei paku paljon teiset rahvusvahelliset myyjät. Kolmandaksi jakab Temu paljon sooduskuponge teie ostude eest. Niid kupongit aktiveeritakse automaatselt ja toimivat toipuulest, mis vähentää bolulliselt kaupade hindaa. Vaadake, mä näytän teille realsedalla hindluset, et kasut haada koiki kuponge, mitä Temu pakub Eesti ostjatelle peate installima rakenduse. Pange tähelle, että mä jätsin 30% alahindluse promokoodi videokirjeldusse ja sinnaka linkinen de webilehelle voi rakenduselle, kui vaatatte seda videot nuti telefonist. Kupon kehtii yhden päivän juoksulla alates Temu rakenduse installimisesta ja Androidin nutitelefoni, tahvelarvutisse, iPhone ei voi iPadisse. Nyt teate, kuhu se promokoodisesse stada. Ärge unustage, sest se aitab teil toisti rahasäästä. Aga se toimib ainult siis, kui klopsate linkil video juures. Si ongi koik, herdega, säästke raha oma online ostude pelt.